Bo khe Pan Bagan ni FNC ni se ban the yagmo Ronojoi Para hing ye naima wo se bo khe Monu Monpui road ni. Khe boro wo 50,000 chouh bai khe sukti khe ri ye hoih yag mi. Toi nal pho kroi, toi le brekhe lai thanngnai apho si ya, bam pho chasouh ya. Khe akhe bo ye aro ni chini takhu, mama ma hing ye kau sa nang khna ye nai di, poila ni se paithaih jora nai tongnai hing ye ma siri khakchang. Acha mama, bo nang bam le buktui zaga bam the mklái bo? Bo khe Pan Bagan FNC bagan under o. Bo buktui para wo the mklái taoh bo themo le? Khe para khe FNC le Pan Bagan para hing no ha, Pan Bagan para ni FNC under o no ha bo. Aro wo bam the mi kau. Acha, bo bam le bsa khe sukti ri mklái? Bo bam khe 50,000 o. 50,000 o. Hing khe bo ni dam le, bam ni dam le sbo ni mmung phai mklái? Mmung khe le keha ni khe le phai ya, committee under mmung wo phai mkau na. O, nani committee ni mmung le ma mmung? Pan Bagan FNC. O, hing khe bo ni rang le bsa ha nang si di si? Abo le ang pho si ya. 1 lakh 20 hing khna ou. Acha, hing khe nang boro 50,000 khe de sukti ri hing yo. 50,000 bai nang bo bam ong dong ha no bo nang committee ni. Nang toinal rao se buji kroi khe nuh phi ma. Buji kroi kho khe ong ya kho, abo ni sing yo 50,000 thaoh phi ya, bo blung skang ma hao sauri phi ou zaga. Khe boro se 10-12 hajar le thanng tong ha. Acha, hing khe bo, boro forester le buktui range ni forester klái bo? Masmara range ni. Tma mmung forester ni? Taoh purbe khe skang the kaha tong ou Biswajit Acharji, bung khe training ong ye, 6 mas training ong pai poro sa daito dei khe chance rimo chini Dilip sir. Dilip ma? Dilip Debbarma. Bung khe bo range ni taoh forester ne? Bung de ayu? Bung ayu tong. Acha, hing khe bo nang paisouh ya khe ong tongmo, bo bam themo rao, toinal rao pho thik khe ong ya man tui le bo nai tongnai takhum khoro no le tma kauthai bai khe kchaing chuphi tong nang committee ni torof hoite le? Bo khe taoh bo je sukti la thanngnai, tang thanngnai ha le, tre le pherao le bung le snam phai ya. Hing khe je baki rang bai phe pho chung bo no taha snam yag naima hing ye chaih yo kau no joto chung chounglai ye tanglai nai hing ye kau. Acha, hing khe bo ni tui le khe ayu se already se lapai tong khe 50,000 bai le nang le bo le brekhe khe phi la nai bo? Already la mi kau ya. Abo le je tongmo le tang ri nai bung. Committee soho khe achouh ye tang nai hing sa tong. Sbo sa mi abo le? Khe chini forester sir. Ma mmung? Dilip Debbarma. Mphuh wo sam? Tini pho sa ou. Khe bo no chasouh ri nai hing de sa na chasouh ri ya hing de sa? Chasouh ri se khe nai. Tre bam pho kchu khe khe nai. Bam pho siddhanto ong, abo ni motabek no tang. Hing khe taoh bo tangnaiha le 50,000 khe sukti bai khe se pai tha hing se hingphi tong khe bung le brekhe tangphai phi nai, bo ni tui sa? Bung le tang ya te le. Je abo obosisto rang tongmo bai se chung tang nai kau se. Acha, hing khe. Labour la ye. Acha, mama nini mmung khe? Aini mmung khe Ronojoi Reang. Khe bo committee ni le tma wo daito mai phi tong no? Ang khe field facilitator. Ro ni? Bo FNC ni. Acha, khakchang.